Hello, Mising régam takamém kumríksudung, ngo Rahul Kutumbi, Rahul Sadiya YouTube channel sokké. Odokké guys, nolu appíngé aila dupé, appíné 15 October do kangkin kébangé Bangalore Modiwala amko dodung, odo takamém gílangka émna kumpal dung. Odokké Shillong o gídak Bangalore Devanahalli amko do, édé gasungko Mising ko gídung émdak, bulu meeting ko itéka émna gíla Bangalore kembi takamém lendung. Guys, ekdom dolung émpé idak, odokké ajjouko lambé majodi so robola dung. Ekdom mane dolung poribek, mane aíké dolung artém mabek kangkung, asina kangkung dolung dém. Kangkin kébarok légang meeting ko kala. Ngolu Kotnur émko jega dopé gídak, logote Magbo goi ase, ngok logot lo. Magbo, kapé odokké? Silok actually ngolu silok gínam kangkin kébang 15 October Kotnur raijé ngolu ngolu meeting ko itéka émna. So guys, gípopé ekdom jega sé dolung ébong. Sa gari start kori. Ekdom mane aíké dolung tém asina kangkung. Odokké 15 October do mane Bangalore so kangkin kébangé dung. Appíngé gíbila bongka. Odok ekdom mane osara sin danger sardak. Dolung ébo mane exact. Sudagam nai silo lesi sula duyobong. Lukin sumangam nai silo bumsi sula duyobong. Sudagam nai silo lesi sula duyobong. Lukin sumangam nai silo bumsi sula duyobong. Bumken bumren dungken duren sunamang bagela. So guys, supak jega sopé gípítubong, jihetu silo so meeting édung, Bangalore. Appíné supak kangkin kéba sok légangé, odokké sékai meeting sém arrange dak. Thank you so much, nokkolopé. Odokké kai nok amin? Ngok amin Sanjeev Payeng, ngok dolung Dhemaji Adikuli Bali. Odokké ngolu sé Bangalore Devanahalli Arebani Mangla so dung ngolu. Odokké ngolu sé sirok sé meeting sé ngolu Bangalore TMPK ngolu sobhapoti sompadok mane secretary president kébang ébong kébang abong ulta odokké ngolukké sé hotel ngolu arrange dak. Jiman pare ngolu arrange dak bona édík pakdagi odokké. Sé area sé noluk company ké ba édík Mising? Dung, ngolukké Mising total so ngolu 40 ওপৰত আছে। 40 50 আণ্ডাৰত আছে আৰু। মানে appíng কিছুমানে duty gídung, odokké ji so duty mane ngolu meeting sém ngolu ipa na dagdok dung, odokké ngoluk sé kaiké Rahul Sadiya émnam channel dém appíngé kabilangka, odokké bík channel subscribe bilangka, odokké bík video ké appíngé comment like bilangka, odokké sémpé ngolu Mising régamé, ngolu Bangalore, okol Bangalore té ngolu Mising omang dung, appu té ngolu gígela sémpé meeting moyam na bulu ngolu jonai to, émpilang ngolu kinmola, émpilang ngolu sé meeting sém ngolu okoi dung mane. Thank you, thank you. Odokké guys, meeting sém ajjouko kalik photo. Ekdom sungabla dung appíng. Appíng Mising o abo ei. Aila dung appíng ha. Odokké eibar kangkin kéba sém kangkap gíyen gíman nolu appíng ha. Appíng odokké ralak palen to dei. Mi ganggana kídara ngolu mi bugaluk dém gégela. Ngolu mosangge dém gégela. Mi ganggana kídara ngolu mi bugaluk dém gégela. Anu aku takamé ngolu léngkan sulaje. Kinnéréng maraso ngolu kangkin sulaje. Anu aku takamé ngolu léngkan sulaje. Kinnéréng maraso ngolu kangkin sulaje. Kangkin sunam légangé na kangkin kébangé. Anu aku angé ngolu kangkin sulaje. Relek perelek perelek per, oi relek perelek perelek per. Tok Magbo pékam ko rik to, Mising sogíng dung. Odokké kaba aila dung ai? Aidung, aidung, aidung. Odokké ngolu aila dung, baru no sédung émna kinmangai actually. Odokké gíla no uné émna parko mal dungai. Ngo sé no kal dungai, gela bagapé. Number dé kakuna mane kakin. Agot do number kamangai. Bangalore so do kakang ko mane. Prai bhag édém sabda. Ba, tani kadung mane number dé kakuna mane. Kangkin ké baru gílangka. Ayo. Appun, irpun irpun soman. So guys, arbani manglai, buluk team sé silo meeting goglíkla, odok bulu apino gosin arrest tung ngoluk légapé, odok Bipul sir Raikon tani domamai dubo. Bana madi nana. Odok Manoj Magbo gon domam dubo he. Doporang. Odok kaibu ekdom egarin jonggo bom na rok bana madi ne. Bana madi ne. Hek bangkan. Nollu bangkan. Nollu bangkan. Egarin ne. Egarin ne. Wow, thank you dei kai. Odok kato appí sé dolík podung. Silok arrange nam sé apotpé aidopé arrange tung. Sanjeev kai bulu. Odok. Kangkin sunam légangé kangkin kébangé. Anu aku angge ngolu kangkin sulaje. Relekpé, relekpé, relekpé. Oi relekpé, relekpé, relekpé. Relekpé, relekpé, relekpé. Oi relekpé, relekpé, relekpé. Migang gané kídaré, ngolu mibu galuk dém gégela. Kangkin kébang bilangka. Kangkin sulangku ba, ayo ba kangkin kébang dai. Odokké ngolu kupong kupong. Kangkin kébang mane 15 October. 15 October, ayo, ayo ba. Ekdom soman iman napé. Hai. Bilangka kangkin kébang. Odokké ngolu kupong. Sédík da, sédík da, appun géngap danyé. Appun géngap danyé na. Appun gílangka régam. Géngap ya, géngap ya. Kangkin kébang aro 15 October do. Sapu ekdom mane uirpong ko soman kap giye. Odokké nol kala duna takam sin bilang. Abu guma émdak. Guma mole fine line. Fine line. Guma mole fine line. Nong gongnam lagi mane abu masul gupai. Giye, giye. Odokké Jikinok sir, thank you so much. Especially appun agerém silo kangkano. Pura thank you. Appun, Bipul sir, Amrit sir, odokké Manoj sir, odokké senglo Amrit sir, pura ngolum pura support korisi sirok, poisa keba sok keba bilang ngolu asing asing segrik tung, aru semu pé Bangalore TMPK 2000 tu dulan. Thank you. Sing régam, roi. 2000 mo pernah dagum nollu. Nollu. Supak guys, Devanahali amko sokka meeting adai la gílendak. Supak ngolu Dasarali olopé gídak, alasin semupé ajoné meeting kodung odopé gípoi. Supak gípítakbo Dasarali amko sopé sém Rajiv Pegu Bangalore TMPK President bí daggap lager bomnadung ngolu ajoko olopé gíla darikang agíla meeting sé kapé soliladung ajoko tatkíto nolu. Kendoren sulamang gela. Anu aku takamé ngolu lengkan sulaje. Kindere ngamara so ngolu kangkin sulaje. Anu aku takamé ngolu lengkan sulaje. Kindere ngamara so ngolu kangkin sulaje. So guys, appí sé ekdom Mising ong ebong Bangalore sodung, Bangalore okkom dangné area sém Rasanali na. Odokké silo kangkin kébarok légang meeting ika Bangalore sé Rasanali so, odokké Dasarali. Nolu oko okolokké duné Mising appíngé? Dhemaji na. Dhemaji ong ebong appí sé. Odokké Kulajan egom. Odokké appíngé gílang dé eibar ké kangkin kébaso. Relekpé. Bangalore Mising régam turyarye. Takam Mising Porin kébang turyarye. Mising régam. Mising régam.